Уӕ изӕр хорз, нор телекӕстӕ, эфиры та ис телепроект «Кафт», паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» студиятӕн сӕ иуы. Абон ӕртыккӕгӕм, ӕртыккаг ӕвзарӕн тур фӕуыдзӕнис, нырмӕ уыдысты дыууӕ. Уынут уӕхӕдӕг сывӕллӕттӕ куыд архайынц, куыд цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй абон ма у сӕ абон у фӕстаг ӕвзарӕн тур, кӕцыйы рабӕрӕг уыдзӕнис дарддӕр хауӕнтӕм чи хизы, уый. Тынг тыхсынц, цӕгӕй нӕ дзурын тыхсынц ӕви нӕ, бафӕрсӕм сӕ, тыхсысы? Нӕ. Дӕ хуызыл дӕр дзы нӕма нӕ тыхсыс, уый хорз у, уый у тынг хорз. Фӕлӕ чи рамбулдзӕнис 100 000 сомы, уый ничи нӕ зоны, мӕ бон у мӕ уынӕй ӕз зӕгъон сусӕгӕй, бакӕсут эфирмӕ, хауӕнтӕм ӕмӕ базондзыстут, дарддӕр чи ахаудзӕнис. Куыд дӕ цӕттӕ дӕ, дӕхи куыд хатыс? Ой, алчидӕр дзӕбӕх, мӕхи тынг дзӕххатын мӕ цӕттӕ дӕн кафынмӕ. Уынут, уынут, куыд гӕппӕй бадынц, куыд гӕппӕввонг сты нӕ хайадистӕ, куыдтӕ дӕ? Хорз. Тынг хорз. Уӕдӕ федтам хайадисджыты, сты цӕттӕ. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕртыккӕгӕм ӕртыккаг ӕвзарӕн тур, уӕл та фӕуыдзӕнис ӕвзарӕн туртӕ ӕртӕ дӕр. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хауӕнтӕ. Хауӕнтӕ дӕр сты тынг цымыдисон, уым хореографтӕ сӕхӕдӕг сӕрмагондӕй цӕттӕ кӕндзысты кафтытӕ, ӕвӕрдзысты ӕмӕ уым уыдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цымыдисон дӕр. Ныр та мидӕмӕ бахизӕм ӕмӕ фенӕм студи дӕр, куыд цӕттӕ у не студи. Акӕн ма фенӕм сывӕллӕтты ма иу хатт. Тынг хорз. Мидӕмӕ хизӕм. Куы нӕм афтӕмӕй студи дӕр у цӕттӕ. Нӕ чи нӕм ӕрбацыд, нӕ уазджытӕ уыдон дӕр сты цӕттӕ. Ӕмӕ сӕйраг та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ проекты сты нӕ тӕрхонгӕнджытӕ, кӕд уын сты ӕртӕ ӕвзарӕн турӕсты нӕ цуры, тӕрхон кӕнынц, ӕвзарынц, цӕмӕй дарддӕр чи ахиза, уыдон бӕрӕг кӕнынц. Уыдон сты Быценты Геннади, Тедеты Валентина, Гугутишвили Медея ӕмӕ Ӕлборты Гемир. 40 дӕр сты легендарон ансамбль Симдӕн сӕ легендарон кафӕггӕнджытӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ махӕн нӕ проекты ис хореографтӕ, кӕцытӕ сӕрмагондӕй кусысты дарддӕр халӕнты сывӕллӕттимӕ. Уыдон сты Хуыгаты Диана, уыдон сты Челӕхсаты Георгий ӕмӕ Санахъоты Жаннӕ. Афтӕ у хъуыддаг ныр у ӕртыккаг ӕвзарӕн тур телепроект «Кафт» паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Райдыдтам. Бакӕсӕм фыццаг кафӕгмӕ. Куыд дзурынц, афтӕмӕй фыццаг кафӕг фыццаг хайадисӕг дам у диссаг. Сценӕйыл дам мӕнӕ афтӕ куыд ленк, кӕсаг доны куыд йӕхи хаты, уый дӕр дам йӕхи сценӕйыл хаты афтӕ. Ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, цас раст у. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр нӕ хайадисӕг сценӕйыл ленк кодта. Диссаг уыдтӕ, дӕ ном, дӕ мыггаг нын зӕгъ, ӕмӕ нӕм кӕцӕй ӕрбацыдтӕ? Мамытаты Дзерассӕ, кафын ансамбль «Ирона». Куыд нӕм афтӕмӕй нӕ тӕрхонгӕнджытӕ загътой сӕ ныхӕстӕ дӕ проекты, арфӕ дын кӕнын, ӕмӕ мӕ фӕнды уӕ хъуыды фехъусын ацы хайадисӕджы фӕдыл. Тынг хорз. Дзӕбӕх чызг у. Рӕсугъд кафы, рӕсугъд фидауы, музыкӕ ӕмбары, йӕ бакаст дӕр у рӕсугъд. Къуына ӕндӕр алцыдӕр. Мӕ кӕсы мӕ паддзахадон ансамбль Симды солисткӕн дӕр сбӕздзӕнис. Сбӕзджени, сбӕзджени, гъӕлмиан кӕсджысты. Надеемся. Хореографтӕй кӕй ӕвзарӕм? Чилӕхсаты Георгий. Афтӕгӕнӕн нӕй чызгмӕ, ӕвши мелодимӕ просто асирай, раз два раз два, нӕ фӕлӕ асирай, сиргӕ. Дӕ бон уымӕ гӕнӕнимӕ баи кӕнӕд гыццылы. Дӕ къабал просто схӕс ма асир, ницы дӕ хъӕндӕр. Все, все. Зӕгъӕм, къабадӕлӕмӕ уагъд фенхъӕлдтаиккам, фенхъӕлдтаиккам уымӕ роликтӕ мӕн афтӕ. Хореограф равзӕрста Челӕхсаты Георгийы. Ды дӕ проект арфӕ дын кӕнын. Фыццаг хайадисӕгы федтам, райстой йӕ проектмӕ, фӕлӕ бакӕсӕм дыккаг хайадисӕгӕн та йӕ хъысмӕт проекты куыд уыдзӕнис, райсдзысты йӕ ӕви баззайдзӕнис фӕсдуар. Бакӕсӕм ӕм. Уӕдӕ дыккаг хайадисӕг дӕр та ис проекты. Дарддӕр куыд уыдзӕнис, уый нӕ зоны, фӕлӕ ныртӕккӕ Плиты лӕппу ис проекты. Уӕ хъуыды ӕмбӕрстгонд у, райсотӕй проектмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕ. Гемир, дӕ хъуыды ма мын зӕгъ, ацы лӕппу цас рӕхсы ӕмӕ цӕмӕй проекты дарддӕр тох кӕна иннӕ хайадисджытимӕ? Хорз лӕппу, молодец. Рӕвӕг куыст кӕны. Исӕм азард. Куыдфӕнды куы уӕддӕр дӕ проекты рухстӕ ссыгътой, трукты хсӕнты кӕд цыдӕр мӕнмӕ зылын фӕкасти, уымӕн ницы нӕу. Хореографтӕй равзар искӕй. Хугаты Диана. Хугаты Диана мӕ дӕ проекты ӕмӕ дын арфӕ кӕнын. Уӕдӕ бакӕсӕм ӕртыккаг хайадисӕгмӕ. Федтам нырмӕ дыууӕ хайадисӕг дӕр кӕй сты проекты. Дарддӕр дӕр афтӕ нӕ тӕрхонгӕнджытӕ хорз зӕрдӕйы хицӕуттӕй баддзысты ӕви фӕкарздӕр уыдзӕни сӕ цӕстӕнгас. Бакӕсӕм сӕм ӕртыккаг хайадисӕгмӕ. Де зӕр хорз, дӕ ном, дӕ мыггаг? Дудайты Ацӕмӕз, Иналы фырт. Иналы фырт ӕмӕ кӕмӕ кафыс, кӕцӕй ӕрбацыдтӕ? Ансамбль иронӕй. Ансамбль иронӕй, куыд ын афтӕмӕй дӕ проекты, айстой дӕ проектмӕ ӕмӕ Геннадий, куыд дӕм кӕсы, ныр ацы кафӕг куыд равдыста йӕхи, цӕмӕй уыцы рухс ссудзай? Цы дзы уыди цахӕмӕй? Хорз уыди, фӕлӕ дӕм оргӕден уый 100% зонын, что дӕ педагог дӕ нал ходта жюри, дӕ кулак дӕ къух балхъив, мӕ дӕ сӕр лӕмӕсхӕс мӕ гыццыл, гыццыл, гыццыл дӕ сас ком райхъал кӕн. Уый ды 100% жюри постоянно. Ме вӕддӕр нӕ зӕрдӕ мордги ахъӕр кодтон, нӕдӕр дӕ къух нӕ сарӕзта мӕн афтӕ. Къухтӕ хорз сты, просто ӕвисы мелочтӕ, мелочтӕ, кафты мидӕг сты стыр, стыр минустӕ. Мӕ сӕ нӕмӕгӕ араз. Остальное все хорошо. Ирон ансамблы Хонгӕимӕ Горскъеттӕмӕ дисамонынц. Ӕз концерттӕ федтон бирӕ кӕфтытӕ. Цы кафтӕ хъӕуы? Вопрос вопросом дӕр ницы кафын чунӕ. Мӕн фӕндид фенын, чызг рацӕуа, девичий кафе, хонгӕ кафе, иу хатт къасинка рахӕссӕт, Цӕмӕй цъус ма фӕллайа зритель дӕр мӕм бака. Чидӕр та дурын рахӕссӕт, исты хуызы сюжет радта. Уый мӕнӕ уыдысты хореографтӕ куы саразой. Снысан кӕны кафт ис аивадон фӕлгонц хъуамӕ равдиса. Артист иу хатт бирӕгъ вӕййы, иннӕ хатт тӕрхъусы джи, иннӕ хатт та паддзахы джи. Уыдон дӕр хъуамӕ цъус фӕхатт, ерын тӕригъӕд кӕнын ацы хореографтӕн. Хонгӕмӕ Горский ӕвзарджысты мӕ кафт куыд сараздзысты, уый мӕм тынг диссаг кӕсы. Стыр хатырбакӕнут нӕ ӕмбарын, цы зӕгъынмӕ хъавут, уымӕн мӕ сымах федтат ныридӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндзай сывӕллоны, фӕлӕ ацы сывӕллон та рахызтис фыццаг хатт. Ӕмӕ уый нӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕ размӕ дӕ сӕхонго хабырысты. Стӕй та иугӕйттӕ хизынц, мӕ алчидӕр хъуыды кӕны йӕхиуыл, алчидӕр тырны, цӕмӕй проектмӕ бахауа ӕмӕ афтӕ у, цы бакӕнӕм, хонгӕйӕ рӕсугъддӕр ницы нӕй ӕмӕ хонгӕ 20 хатты ӕмӕ 30 хатты куы уа, уӕддӕр хъуамӕ цӕст ма фӕллайа. Арфӕ дын кӕнын, ды дӕ проекты равзар дӕхицӕн хореографы. Келехсаты Георги. Георгий равзӕрстам ӕмӕ дын арфӕ кӕнын. Бакӕсӕм нӕ иннӕ хайадисӕгмӕ. Де зӕр хорз, арфӕ дын кӕнын дӕ проекты. Дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцӕй дӕм ӕрцыдтӕ? Джиголаты Моника Ӕхсары чызг ӕрцыдтӕ Тбилисӕй. Тынг хорз, тынг хорз. Нӕ хайадисджытӕ афтӕ цӕттӕ сты, афтӕ рӕсугъд сты, ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, цӕмӕй сӕ исой проектмӕ. Уый хорз у, уый хорз у. Уӕ хъуыдтӕн зӕгъут. Дзӕбӕх чызг дӕ. Ибон дменисӕгтӕй ды дӕ сегасӕй хуыздӕр. Къухӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр, ӕрмӕст ма дын иу дӕр зӕгъ, кафын дӕ фӕнды, дарддӕр ацӕуай кафын. Уӕд гыццыл дӕхи смӕллӕ кӕдӕн истӕ. Сцена нӕ уарзы, ну, чи зоны, спектакль иу у, театр нӕ, фӕлӕ ирон кафты мидӕг сцена нӕ уарзы, уӕлдай гыццыл исты дарддӕр куы уайы джизайы, бахатыр мын ӕй кӕнӕд, чи мӕм хъусы, уыдон, нӕ уарзы сцена ӕви. Ерын гыццыл мӕллӕгдӕр куы дойс, нӕ, мӕ ма ноджы фсӕрмы ма кӕд дӕ сӕрыл дӕр бӕрзонддӕр схӕс гыццыл, нӕ, мӕ худтӕн ӕм, фӕлӕ гыццыл фӕхуыздӕр кӕ. Мӕ мамӕ нӕ фалӕмӕ куы фӕсӕсӕус, нӕ, мосайы тыххӕй куы кафай, уӕд зрителӕн дӕ фӕсонтӕ мовдис. Хъуамӕ с поворотом немного к зрителю, бамбӕрстай мӕнӕ? Дӕхи гыццыл фӕмӕллӕ кӕ, сӕсгом улыбаться кодта, фӕлӕ хуыздӕр уыди, нӕ бирӕ лыстӕгдӕр кой уӕд. Тынг хорз, тынг хорз дӕ дӕ проекты арфӕ дын кӕн. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ зынаргъ тӕрхонгӕнӕг нын цы дӕуӕн цы хъуыдытӕ загъта, уыдон райсдзынӕ ӕмӕ сӕ иннӕ хатмӕ куыд гӕнӕн и, афтӕ цӕмӕй фӕхуыздӕр уай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр хӕуыл тыхсӕм иуылдӕр. Равзар хореографы, кӕмӕ дӕ фӕнды. Жаннамӕ. Жаннамӕ, Санахъоты Жаннамӕ арфӕ дын кӕнын. Жаннӕйӕн дӕр ӕмӕ дӕуӕн дӕр. Афтӕ, нырма сты иуылдӕр проектмӕ хизынц. Мӕхимӕ дӕр тынг цымыдис кӕсы, дарддӕр та куыд уыдзӕнис, ныр нӕм чи рахиздзӕнис, уымӕн йӕ хъысмӕт нӕ проекты. Цы хабар у? Фӕтыхстӕ? Нервничать ма кӕн. Дезар хорз. Дӕ проекты нӕ дӕ. Ӕвӕццӕгӕн уымӕн ис сӕрмагондӕй цыдӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ ӕрцыди ӕмӕ фӕтыхстӕ. Цӕмӕн? Маха, никуы къуыфтӕн ахӕмӕй обстановкӕ ӕвӕццӕгӕн у. Дӕ ном, дӕ мыггаг нын зӕгъ нӕмӕнгӕй ӕмӕ кӕцӕй ӕрцыдтӕ? Дудой Тайданес дӕр, мадмени ӕрцыдтӕн. Дӕхи тынг лӕмбынӕг фӕсӕттӕ кодтай, дӕ конд тынг хорз, фидауыс. Иу бон йеддӕмӕ нӕ кафтӕ. Никуыд мын гӕнӕн кодта, зарджытӕ йедтӕ сет кӕнынмӕ. Хатыр бакӕ, мӕ кӕимӕ цӕттӕ кодтай? Мӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Козаты Радик. Мӕ иу бонмӕ цӕттӕ кодтат? Зарӕг ибонмӕ, ӕмӕ ибонмӕ куы хъуыди кафтмӕ, афтӕ ссардтон, седӕй кодтон кафт сфӕрд. Нырмӕ дын цас рӕстӕг уыдис? Куыд цас? Цас рӕстӕг дын уыди, цӕмӕй ацы бонмӕ бацӕттӕ кӕной? Кӕдӕй базыдтай? Бирӕ мын уыди, фӕлӕ мын нӕ гӕнӕн кодта. Цӕмӕннӕ? Тынг едыдтӕн, афтӕ. Мӕ сӕ ды хъуымӕ цӕттӕ кодтаис, ды дзы хъуымӕ гуырдтаис? Мын нӕ уыди адӕмы сайчи. Дӕ ахуыргӕнӕг царста? Моргаг ын дӕр нӕхӕг-иу тъонсты куыд ыснади, ӕццӕгӕн рӕстӕг ын нӕ уыди, мӕнӕ гӕн куы. Мӕмӕ гӕсгӕ демӕ куыст не рцыдис, от сывӕллон тынг дзӕбӕх сывӕллон ӕмӕ йемӕ куыст не рцыдис. Йӕ ахуыргӕнӕг дӕр мӕ ном бады мӕ комкоммӕ дзурын, йемӕ куыст нӕй. Кӕд ӕз дун ссардта музыка, уӕд бӕрӕг у, ӕмӕ йемӕ куыст нӕй ницы хуызы. Сывӕллон у тӕригъӕд, нӕ зонын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕн ӕмӕ сывӕллоны фӕнды, фӕлӕ йын гӕнӕн куыннӕ уа, уӕд куыд рахиздзӕнис ӕмӕ Диана куыд кусы семӕ, уыцы сывӕллон иу у. Ӕмхуызӕттӕ сын сывӕллӕттӕ, фӕлӕ уый кусы, чидӕр та нӕ. Мӕ афтӕ рацыдис ӕмӕ сывӕллон та баззадис ӕддийӕ. Абайы мӕйы хатт разӕндра адӕймаг фыццаг хатт сывӕллон ӕмӕ стыхси. Абайы ма рахизӕндра Куыстылис абайы хатт ма расӕдра нӕ бакусчени. Стыхсти сывӕллон. Уӕдӕ фӕкӕсынц сывӕллоны хъусын. Фенджа, аба Сывӕллоны хъусын. Даже ма нӕ музыка. Мӕ цал хатт хъуамӕ, цал хатт хъуамӕ бой кӕна музыка. Хъуыдис музыкайыл, знон ӕрмӕ 100 хатты, бакусын 100 хатты. Мӕ цӕмӕй йӕм афтӕ нӕ дӕны, раст нӕ дӕны. Хъомӕй афтӕ куыстаиккат ӕхсӕвӕй бонӕй. Мӕ хӕдзармӕ дӕр ма куы фӕндыдаид, цӕмӕй проект уа сывӕллонад. Хъуамӕ афтӕ базыдтаид музыка, мӕ зыдтаид, мӕн афтӕ фынӕй дӕр фехъали мӕ кафы. Сывӕллон сывӕллон у, ӕмӕ сывӕллонӕн чидӕр ответственность хӕссы в конце до концов. Йӕхӕдӕг нӕ хай фӕрсон сӕмӕн нӕ басӕттӕ кодта. Вахс маралӕу. Ницы кӕны, ӕндӕр хатмӕ бацӕттӕ кӕндзынӕ, хуыздӕр, тынгдӕр ӕмӕ нӕмӕ дӕр бацӕудзынӕ нӕмӕнгӕй. Хорз, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ проект, бакӕсӕм дарддӕр нын нӕ хайадисӕг цы бацӕттӕ кодта, цас цӕттӕ у, уый та. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ йӕхи равдисдзӕнис хорз, цӕмӕй проектмӕ бахауа. Бакӕсӕм дарддӕр телепроект «Кафтмӕ». Дезар хорз, дӕ дӕ проект, куыд нӕм афтӕмӕй дӕ ном, дӕ мыггаг. Суро Дидабашвили. Кӕсӕ нӕм ӕрсыдтӕ? Ленингорӕй. Ленингорӕй нӕм ӕрсыдис, Суло, ӕмӕ ис проекты. Уӕ хъуыдытӕ йын зӕгъут. Тынг дзӕбӕх лӕппу дӕ, шы кусы судоны дзӕбӕх цыдӕр движенитӕ, фӕлӕ сӕ четко дӕр хъуамӕ араза ӕмӕ сӕ дӕ фӕсонтӕ сраст кӕнай. Мӕ Раз-гаразом пол на мог кас. Никогда не смотри в пол. Прямо на зрителя смотри, а то ты танцуешь и вниз. Пол же ниши, а пока на Вот это надо делать и больше работай над собой. Ай, живой музыка, ми хот таривели метникусарста. Мэ, оме, ин ордам шедис, ордам, о, мэ коме живой музыка, мэ хотя бы и фонч хот, сес хот, ты должен был поработать с живой музыкой, живой музыкой. Фонограмма, когда передаются с этого, как называется, на другой микрофон, такт опаздывает. Или ты опаздываешь. Так что на будущее, если ты уже прошел, ох, это проект, и ты постарайся с живой музыкой поработать хотя бы 4-5 раз. Тынг хорз ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын ӕмӕ хореографтӕй равзар. Кӕй ма дӕ фӕнды? Георги. Георги Челӕхсаты мӕ Сулу ахызтис, дарддӕр йемӕ кусдзӕнис, дӕн та арфӕ кӕнын. Дарддӕр кӕнӕм нӕ проект. Бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ. Куыд уыдзӕнис уый та? Пъолмӕ кӕсдзӕнис ӕви нӕ? Къах-къухтыл лӕудзӕнис ӕви нӕ? Уый тӕрхонгӕнджытӕ фендзысты ӕмӕ куы бӕзза, уӕд ӕй айсдзысты проектмӕ. Мах та йӕм кӕсӕм ӕрмӕстдӕр ӕмӕ цин кӕнӕм нӕ хайадисджытыл. Де зӕр хорз, арфӕ дын кӕнын ды дӕ проекты, дӕ ном дӕ мыггаг мын зӕгъ. Къӕбулты Кристина. Кӕцӕй ӕрбацыдтӕ? Чи у дӕ ахуыргӕнӕг, ансамбль ӕви скъолайӕ ӕви кӕцы хъӕуӕй? Мӕ ахуыргӕнӕг у Гаглоты Алиса Ботазовна. Ӕз ӕрбацыдтӕн дыууадӕсӕм скъолайӕ. Тынг хорз. Уӕ хъуыдтӕн зӕгъдзыстут ӕви афтӕ уадзӕм? Къухтӕ дӕр ын дзӕбӕх ис. Гыццылыл кусын хъӕуы мӕ молодчина уыйас хорз чызг. Тынг дзӕбӕх гыццыл чызг у, рӕсугъд чызг у, кафгӕ дзӕбӕх кӕны. Хореографтӕй дӕ кӕй фӕнды равзарын, кӕй ма дӕ фӕнды бакусын? Санахъоты Жаннӕимӕ. Санахъоты Жаннӕйы равзӕрста, арфӕ дын кӕнын ды дӕ проекты. Ӕмӕ та дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ. Ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ адон кӕд 30 секундтӕ нӕ кафынц ӕви 40 секунд, ӕддӕр сыл зыны, уымӕ мӕнӕ уал хафтӕ. Ӕмӕ стӕй дарддӕр диссӕгтӕ ма уыдзӕнис. Цъусгай, порциягай. Расира ирон сӕрдӕфтӕ гыццыл Расирдзӕн. Кӕд ма рухсӕн исты пайда у, уӕд расирдзӕнис. Ӕви афӕнды фенын, куыд рӕсугъд кафы. Уӕлӕмӕ слӕу! Уӕлӕмӕ слӕу! Хорз у, хорз. Хорз у, арфӕ дын кӕнын ды дӕ проекты. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын нырмӕ равдыста иннӕ хайадистӕй уӕлдай лӕппутӕй дзурын. Ды равдыстай цӕгӕйдӕр куыд мӕнӕ артист, цӕттӕ артист рахызтӕ, худгӕ дӕр. Равдыстай дӕ цӕсгом адӕммӕ, пъолмӕ дӕр нӕ кастӕ, къах-къухтӕ дӕр, осанка дӕр, сӕр дӕр, иууылдӕр. Кӕй ӕвзарыс хореографтӕй? Чилӕхсаты Георгий. Георгийӕн арфӕ кӕнын ахӕм кафӕгӕн бацӕудзӕнис. Хафтӕм, хафтӕм. Чидӕр хуыздӕр кафыви ӕвзӕрдӕр, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зыны. Мӕ ацы хайадисӕг равдыста ныр тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, кафты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бакӕсӕм дарддӕр нӕ хайадисӕг нын цы рцӕттӕ кодта, уый хуыздӕр куы уаид фӕнды мӕ. Дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцӕй нӕм ӕрбацыдтӕ? Тедеты Диана, кафын ансамбль Ирона. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ Диана кӕд ныр хонгӕйы музыкӕмӕ кафыдисӕт дӕр, ахӕм хонгӕмӕ, ахӕм музыкӕмӕ кӕсин мӕ кӕсин, ахӕм кафт куы кӕна хайадисӕг, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Чызг рахызтис ӕмӕ хицӕн ӕндӕр хуызон акафыди хуыздӕр. Ирын алкӕцы хореографы дӕр фӕнды, цӕмӕй уымӕ бацӕуа. Уымӕн ма йӕ кафтӕн уыдис хъуыды. Мӕ хъуыды тасыдтӕн, кӕмӕйдӕр тӕрсы, цыдӕр ӕй равдыста, эмоци фӕхатын кодта. Молодчина Тедион. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Кӕннод иуылдӕр ӕмхуызон кафут, кафут, ма ахӕм хонгӕ дӕр ис, алцыдӕр дзы уыдис, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Тынг, тынг рӕсугъд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дӕ хъуыды дӕр вал раст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цас хонгӕ йӕн иу схемонӕй ӕмӕ йын ис алыхуызон схематӕ ӕмӕ алыхуызон ахастытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг хорз ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнӕм. Равзар, Валентина загъта, уымӕ хореографтӕ фӕнддзысты демӕ бакусын, фӕлӕ дӕу кӕй фӕнды, уый ма нын зӕгъ. Хуыгаты Дианӕ. Хуыгаты Дианӕйы мӕ фӕнды. Диссӕгтӕ. Арфӕ дын кӕнӕм ды дӕ проекты. Уӕдӕ тынг хорз дарддӕр кӕнӕм мах нӕ проект. Федтам ӕй Диана куыд акафыдис, куыд рӕсугъд акафыдис ӕмӕ ныфс ис, дарддӕр дӕр нӕ хайадисӕг къаддӕр нӕ уыдзӕнис. Телепроект «Кафт» ӕртыккӕгӕм ӕвзарӕн тур йӕ куыст кӕны. Резер хорз, куыд федтам, афтӕмӕй ды дӕ проекты, фӕлӕ уал нын зӕгъ, дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцы нӕм ӕрцыдтӕ, чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Они талан дӕн жавай мӕ шан ансамбль кафтмӕ. Сыгъдат рухсытӕ уый та нысан кӕнынмӕ ис проекты, фӕлӕ мын фӕнды уӕ хъуыдытӕ зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕм ис зӕгъинӕгтӕ. Геннадий Гемирдӕмӕ дӕр исут форс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ фӕстӕ куы бакуса уыцы дыууӕ, уӕд ӕз бӕздзӕнис паддзахадон ансамблы солистӕй. Рабӕзджани, фӕлӕ мӕм чидӕр афтӕ фӕкастис, ма музыкальный слух, тус шамауд, шамауд афтӕ, через так чӕмӕ куыстой. Сиргӕ, Музыка тохтар, система, витхендер. Куса, гери, допустим, хо. Охзал путака мохмет, тынгна ка охзан лыстаг бӕрзонд лӕппутӕ нӕ тынг хъӕуы. Шас фылдӕр ёсхуыздӕр. Мӕ кӕд кӕд хохыл хӕ ончая кӕронмӕ. Фӕнды хохыл дарддӕр цӕуын? Дӕсӕнӕмон бирӕ. Кусын дӕ хъӕуын дӕр нисын. Патет, пат хид кӕнын мӕ хид кӕнын. Махмӕ хореографтӕ зынӕ комкоммӕ зӕджӕн. Чидӕриддӕр хореографтӕ кусынц сывӕллӕттимӕ, уыдон хид кӕнынц ӕрмӕст хореографтӕ, сывӕллӕттӕ ничи хид кӕны. Уый у, мой у ирон адӕймагӕн нӕ сывӕллӕттӕ сӕ тугы мидӕг. Любой хореограф хид кӕны любой, мӕнӕ дӕр, мӕнӕ, мӕнӕ Валентина, мӕнӕ Гемири хӕдӕг, Хуыгаты Диана, уый дӕр. Уый Ямайка ныллӕмардзӕни, афтӕ Майа дӕр. Ямайка ныллӕмардзӕни, фӕлӕ йӕ кафджытӕ иу дӕр Ямайка нӕ лӕмары. Хай мидӕги хъуыддаги. Мӕ Ямайкатӕ куы лӕмариккат. Мӕнӕ мах рӕстӕджы, мӕ Гемийы рӕстӕджы, афтӕ ди Хазбийы рӕстӕджы. Репетиционитӕ нӕ, уӕллӕгтӕ нӕ, мыди фӕнджгӕттӕ, хсӕзгӕйттӕ. Мӕ еудохъумӕ нӕ мӕгӕнӕ холис кӕнӕ. Мӕ гыццыл бакус, бафыдӕбон кӕн, ахид кӕн. Куыд дӕ фӕнды, уӕдӕ, уӕдӕ афтӕ. Нау зынди профессиональная рука фӕхатыдтӕн сӕрӕй зын нӕмӕнгӕй афтӕ фӕхатыдтӕн. Стӕй мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн шы фӕсыди. Цыма йӕ фӕрсты чызг ссӕуы. Афтӕ кафыдис. Мӕ уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыд, молодец. Мӕн радта образ йӕ кафтӕн, фӕхатыдтӕн. Ӕз то хас лӕппуйы дӕр фӕнды хасы проекты хайад райса, уый тыххӕй сӕ ӕндӕр хореографимӕ бакусӕм, куыд мастер-класс афтӕ фӕхатджынмӕ. Хорз лӕппу, молодец. Ноджы дын уӕт ӕнтыстытӕ. Дӕ хонгӕ уыди тынг, тынгдӕр, фӕлӕ сиргӕ фылдӕр кус, мӕ мастӕй ноджы дӕхи тынг дзӕбӕх дарыс, фӕлӕ ма ноджы мӕ нӕ фӕсонтӕ сраст. Хо, хо, уый инджы нӕ фӕкодта. Да фӕсонтӕ ма сраст кабас, в профиль встань, пожалуйста, сюда. Абайр, къухтӕ просто дӕлӕмӕ руас, дӕхи сраст кӕмӕ къухтӕ дӕлӕ, фӕстӕмӕ нӕ, фӕстӕмӕ нӕ къухтӕ, прямо, хо, дӕ фӕсонтӕ сраст кӕ, хо. Мӕ дӕ сӕр дӕр вот ты должен смотреть гордо, с гордостью на девушку, понятно? Мӕ дӕ Сергей бакус. А хонга было очень красиво. Йӕ сабырдзинады, йӕ мӕнӕ уыцы холодный взгляд кӕй фӕхонынц, уый мидӕг дӕр куыддӕр цыдӕр цыма мӕнӕ кънйаз уыди, кънйаз афтӕ куыддӕр нӕ. Шалдары федтон галиу къухӕй поклоняться кӕнут зачем? Категорически нӕ гӕнӕн. Рахиз къухӕй поклон с правой стороны к сердцу, вот сюда. Ерын галиу къухӕй сӕмӕ поклон кӕнут, шалдараджы федтон, уже я это не пойму. Хорз бандӕвтай нӕ тӕрхонгӕнджытыл. Уӕ хорз у, дӕн арфӕ кӕнын. Равзар хореографтӕй кӕй дӕ фӕнды, кӕй ма дӕ фӕнды бакусын дарддӕр? Санахъоты Жанна. Санахъоты Жаннаимӕ дарддӕр ӕкуыст кӕндзӕнис. Арфӕ дын кӕнӕм, тынг хорз акафттӕм. Хафтӕ, уӕдӕ Уанеты лӕппу равдыста ирон кафт куыд рӕсугъд у, ирон кафт куыд хъӕуы къах-къухтыл кафын ӕмӕ ирон кафты куыд нӕ вӕййы, афтӕ зӕгъон, эмоцитӕ куыд ӕлхъывд вӕййынц, нӕ эмоцитӕ цӕмӕй хӕлӕг кӕнай гыццыл уӕздандзинад хауи мидӕг ис, ӕмӕ уый у тынг хорз. Нӕ ахуыргӕнджытӕ, зӕгъӕм, Четион, иннӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр кӕй амонынц сӕ кафӕггӕнджытӕн ахӕм ирон традицитӕ, ирон кафтӕн йӕ традицитӕ куыд хъуамӕ уой. Бакӕсӕм дарддӕр нӕ иннӕ хайадисӕгмӕ, уый та куыд дардзӕнис йӕхи сценӕйыл. Де зӕр хорз, дӕ ном ӕмӕ мын дӕ мыггаг зӕгъ. Джиоты Геннадий. Ӕмӕ кӕцы ансамблӕй дӕм? Ансамбль Ирон. Ага, исты боевой клич уын ансамбль Ирон! Ирӕттӕ размӕ! Ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл уагӕвӕрды ахызти. Абхазаг кафт акодтам. Мӕ уымӕн та мах куыд кӕнӕм? Ай цӕмӕй уӕддӕр? Се фсымӕрты кафт акодта, скодта. Красавец мальчик. Что в танце, что мимика, что движение. Молодец. Горцӕй афтӕ дӕ ӕви дӕ дохуыргӕнӕг сахуыр кодта? Махуыргӕнӕг мӕ сахуыр кодта. Тынг хорз арфӕ дын кӕнын. Ды дӕ проекты хорз акафыдтӕ, тынг хорз акафыдтӕ. Ахӕм кӕстӕртӕ куы нӕма дӕтдзыгӕн махӕн дӕр. Зӕрдӕ барухс уӕд. Куы йӕ федтон сӕрӕй рахизгӕ, уӕд сахъуыды кодтон, мӕн ахӕм сты ирӕттӕ, мӕн ахафтӕ кафынч. Молодец, рашыдис гордостью йӕ сӕр бӕрзонд, мӕ къах-къухтӕ ныссагъта. Молодец, цӕйос лӕппу, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыд. Къухтӕ дӕр алцӕмӕй дӕр тынг ӕй фӕндыд хайад райсын ацы проекты ӕмӕ йӕ тынг фӕндыд, цӕмӕй йемӕ ноджы бакусой хуыздӕр. Къахкъухтыл куы къахкъухтыл, уӕд архай, цӕмӕй стыр стыр сагма аразай. Час гыццылдӕр аразай. Хаш хаш кофту ӕнӕнкъуысгӕ кофт. Хонгӕ просто ашу гыццылгай гыццылгай сагтӕ. Ашу гыццыл саг ноджы гыццылдӕр. Ноджы фӕстаг батыс ноджы бындӕр. Ебен не батыс он так ва, это хуыздӕр е гыццыл саг. Мӕ ебен мӕ уджери шоколад. Тынг хорз арфӕ дын кӕнын. Хореограф равзарӕм. Хуыгаты Диана. Цавӕр Хуыгаты Диана у? Жанна махиз ӕви Георгимӕ? Георгий Мельсович. Афтӕ тагъд сразы дӕ цӕмӕй Диана ӕрахиза. Замаливат кӕныс адӕмы, короче. Афтӕ тагъд. Иу хъуыдыйӕ кӕм ахизӕм? Жаннӕ, Диана ӕви Георгимӕ? Георгимӕ. Хорз арфӕ дын кӕнын. Сӕрибар дӕм. Тынг хорз, тынг хорз зӕрдӕ барухс ис ахӕм хайадисӕгмӕ кӕсгӕ ӕмӕ ныхасгӕнгӕ дӕр. Ныфс мӕ ис ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ иу дӕр нӕ проектмӕ гӕсгӕ кӕй зӕгъдзысты, мӕн дӕр кафын фӕнды ӕмӕ цом, бацӕуын Дианамӕ, Георгимӕ, иннӕ амонджытӕм. Ӕмӕ иннӕ хатт нӕ проект ма куы цӕуа, уӕд ноджы фылдӕрӕй хайад кӕй райсдзысты. Бакӕсӕм дарддӕр нӕ хайадисӕгмӕ, уый та нын цы бацӕттӕ кодтам? Дезер хорз, арфӕ дын кӕнын ды дӕ проекты. Дӕ ном дӕ мыггаг нызӕгъ, чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Мӕ ном Чилӕхсаты Диана, мӕ ахуыргӕнӕг Ӕлборты Гемир. Ӕмӕ рухс фыццаг чи ссыгъта, Геннади ӕви Гемир? Гемир. Гемир нӕ уыди, Медея уыди. Аха. Тынг хорз, тынг хорз, тынг рӕсугъд акафтӕ. Зонын ацы чызгы, йӕ куыд кафыди, куыд цыдис йӕ ахуыргӕнӕгмӕ дӕр уый дӕр. Ӕмӕ Гемир нӕ, фӕлӕ Геннади ӕви Валентина, уӕ хъуыды нын зӕгъут, куыд уыдис ацы чызг, цӕмӕн хӕцыдыстут, цӕмӕй айстат проектмӕ? Мӕнӕ цъус ӕндӕрхуызофтӕ цъус къуылыхгонд куы кӕны кофт раздӕр кофчы тофтӕ къуылыхгонд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыд. Фӕлӕ нӕ сарӕзта уыдон иуылдӕр сыхӕс уыд йӕ разы уый сыххӕст кодта. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕй мӕнӕн уый никуы рауадис. Нӕ мын нӕ никуы мӕсыд, мӕ зӕрдӕ уымӕн та рацыдис. Хорз. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕндзинад нӕу, куыддӕрӕй ноджы барӕсугъд кодта, нӕ? Сте она улыбалась, и вот так красиво было, вот живет девочка на сцене, вот. Рӕстӕ дзурынц. Вӕччигӕн уӕ. Тынг хорз арфӕ дын кӕнын, равзар дӕхицӕн хореограф ӕрмӕст Гемир нӕ. Уымӕн ӕй дӕр цӕуыс. Чилӕхсаты Гошам. Хионизм цы бакӕнӕм? Ӕз ӕлхӕдта журын ӕмӕ цъус фылдӕр дӕхил куы нӕ кусай, дӕхил нӕ рауайджани. Ну им барын, кӕсӕн раз слӕп просто кӕсӕн раз, мӕ дӕхил кӕсӕн бакус, кӕсӕн раз. Мӕ дӕ хъӕзинӕдтӕ дӕхӕдӕг рабӕрӕг кӕнджынӕ. Мӕсты гыццыл рахид кӕн, гыццыл охид кӕнӕ куыд тӕрсут. Позвоночник, позвоночник, хъуамӕ гыццыл капилляр сиа капля. Хайа дыджани хорз. Арфӕ дын кӕнын, Диана, ды дӕ проекты сӕрибар дӕ ныр амбӕлдзыстӕм хауӕнты. Ныр та бакӕсӕм дарддӕр дын нӕ хайадисӕг цы бацӕттӕ кодта. Уӕддӕр хонгӕ кафдзӕни ӕви равзӕрста зӕгъӕм симд, зӕгъӕм гогызы кафт, зӕгъӕм чепено ӕмӕ афтӕ бирӕ ӕндӕр ирон кӕфттӕ. Бакӕсӕм сӕм, куыд уыдзӕнис сӕ хъысмӕт нӕ проекты. Дӕ ном дӕ мыггаг ӕмӕ нӕм кӕцӕй ӕрбацыдтӕ? Газеты радион ансамбль Ирон. Ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй. Ам Геннади демӕ разы дӕн, нал хӕцын сӕ сӕрыл хайадисджытӕн. Къаддӕргӕнӕн нӕ уыди, цӕмӕй къаддӕр акафай? Ноджы къаддӕр. Куыд гӕнӕн афтӕ къаддӕрӕй сарӕзта? Серын кӕсы, серын до офтамо хъуыды ка. А, херын ӕз иу цъусо кофыдтам уӕддӕр ху охӕстӕн. Эрин уже фӕфӕсмон кодтам, точно не журын. Кофес рохӕстӕ дӕхи хъуамӕ босӕттӕ кӕной проектмӕ, телевидение дӕ вдисджысты, мӕнӕ дыл рӕстӕг хорз кӕнын чиппӕт адӕммӕ, цъус хъуамӕ фылдӕр дӕхиуыл бакуыстаис. Хорз лӕппу дӕ, дӕ бон у ӕмӕ фылдӕр акафыдаис. Афтӕ куы фӕхатыдаккам, что дӕ бон кафын вообще нӕ, уӕд загътаин, ой, абон ссывыд, уый сарӕзта. Дӕ бон фылдӕр уыдис, мӕ фылдӕр равдыстаис дарӕхстдзинад. Дывӕццӕгӕн уымӕн фӕлӕууыдтӕ, мӕ мах рухстӕ ссыгътам. Нӕ ӕндӕр дынджы кафт нал уыди фӕстӕдӕр. Уыдис, уыдис, фӕлӕ афтӕ фенхъӕлдтон, мӕ мӕнӕ проект дӕн мӕ фаг у. Афтӕ уыди? Шалымӕй дӕ кафт кӕронмӕ акӕнай, ма кӕс, рухс ссыгътой, не ссыгътой, ӕд мӕ хъуамӕ кӕронмӕ дӕр акафай, бамбӕрстай? Хорз у алчидӕр. Мӕнӕн лен лично мӕн ашы характер кафты мидӕг фӕсыд именно къухтӕ. Къухтӕ дын идеальный къухтӕ. Мӕ пюре тарозыс мӕ хо, мӕ зӕвӕтыл макуы рбад, на полу бофтӕ, мӕнӕ ёфтӕр бод. Зӕвӕтыл макуы бод. Кӕнут стӕй зонгуытӕм куы хауай, уӕд сыст тынгзӕрӕджӕни. Мӕн афтӕ сахуыр кӕ. Стӕй пюреты рӕстӕджы иу гыццыл ӕрдӕгджы гыццыл адав, адав. Ды комкоммӕ гыццыл букамаллӕ, букамаллӕ. Аурдигӕ, аурдигӕ адав. Дӕ кофтӕй куыд адавтай? О, кофтӕ куыд адавтай? Мӕ цъустӕ фӕнды мохтӕ гыццыл ам бадӕм, ныссалдыстӕм, мӕнӕ фӕнды гыццыл кофтмӕ бакӕсын. Фӕфылдӕр хъуамӕ уыдаид. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, мӕ ныххӕцыдтӕн. Раст стут нӕ тӕрхонгӕнджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ды дӕ проекты арфӕдӕн кӕнын равзар дӕхицӕн хореограф. Чилӕхсаты Георгий. Чилӕхсаты Георгий демӕ 30 секундӕй фылдӕр ӕвӕрдзӕни кафт. Цӕттӕ дӕ, цӕмӕй 3 минуты кафай сценӕйыл? Ой. Емӕ хорз бакӕсыстӕм, халӕнтӕ куы байдой, уӕд куыд кафдзӕнис 3 минуты, ныр та уал 30 секундмӕ проектмӕ бахаудис, рекорд ныццавта, куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй сӕрибар дӕ. Фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕртыккаг ӕвзарӕн турӕн йӕ кӕронмӕ. Стӕй райдайдзысты хауӕнтӕ. Уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уыдзӕнис афтӕ ӕртын Кудакавай ӕмӕ сӕрибар дӕ уым карздӕр уыдзысты, ноджы карздӕр, ӕмӕ уым та кафт хъуамӕ сӕрӕй кӕронмӕ акафой, кӕцы сывӕрдзӕнис сӕхи сӕрмагонд хореограф. Дарддӕр бакӕсӕм нӕ хайадисӕгмӕ, уӕйнӕн 30 секундӕй къаддӕр кафдзӕн ӕви сӕ фӕфылдӕр кӕндзӕн? Эй, дауындмӕ куы бӕллын, эй, дӕ зӕрдӕйы къӕсӕр та мӕнӕн у кувӕндон, эй. Эй, ды куы дӕ мӕ бӕлон, эй, ӕрбакӕс мӕм сау рӕсугъд дӕ цуры куы лӕууон, эй. Эй, иу хатт мӕм бахудӕргон, сыгътай мын уарзон арт мӕ зӕрдӕйы дыгъон. О, мӕ цардамонд, мӕ бон, хурыл дын барын дӕ ном. Айс мын мӕ зӕрдӕ, мӕ уарзт, ма фӕкӕн уарзты фӕсмон. Эй, уыцы сау цӕстытӕ эй, тӕхуды, тӕхуды, куы фестин сӕ амонд, эй. Эй, куы нал дӕн сымахӕй, эй, сӕ уарзтӕй бынтондӕр мӕ зӕрдӕ куы бадон, эй. Эй, иу хатт мӕм бахудӕргон, сыгътай мын уарзон арт мӕ зӕрдӕйы дыгъон. О, мӕ цардамонд, мӕ бон, хурыл дын барын дӕ ном. Айс мын мӕ зӕрдӕ, мӕ уарзт, ма фӕкӕн уарзты фӕсмон. Эй, мӕ зарӕджы зӕлтӕ, эй, амонды базыртыл ӕрвитын чызгаймӕ, эй, эй. Дизӕр хорз, арфӕ дын кӕнын ды дӕ проекты куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Дӕ ном, дӕ мыггаг ӕмӕ чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Джабиты Алинӕ, ансамбль «Ирон», мӕ руководитель Хуыгаты Диана. Тынг хорз. Хам куыд уыдис, чызг куыд акафыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ рӕсугъд кафт кодта, фӕлӕ цыдӕр цымӕ дызӕрдыг кодтат? Ой. Эрын ӕмбӕлттӕ къӕхты айстмӕ кастыстӕм ӕмӕ кафыдысты хонгӕ ӕндӕр хуызон. Йӕ къӕхты ис нӕ бамбӕрстон. Куыддӕр раз-два-раз-два стыр къахсӕфтӕ кодта. Или иннӕ чызджытӕм абаргӕйӕ хатыр бакӕ, Алинушка. Зӕгъин афтӕ ӕмӕ цъус уыдон хуыздӕр уыдысты дӕуӕй, мӕнӕ абон сӕхи хуыздӕр сагъта. Къахойс, нӕ джӕбӕх чызг уӕртӕ куклайы хуызӕн кафгӕ дӕр кӕны, акафджын ис, уый тыххӕй йӕ ссыгътам. Фӕлӕ йын бирӕ хъӕндзинӕдтӕ ис. Сӕ кӕд хореографӕн ын сӕ бараст кӕна, бӕрӕг у Дженис бакӕсдзыстӕм дарддӕр, мах ын радтам шанс, куыд фӕзӕгъӕм, афтӕ цӕмӕй йӕ тыхтӕ ноджы бавзара. Просто равномерно ноги мхуызон. Иуӕй-иу шагтӕ тагъддӕр сты, иннӕтӕ гыццылдӕр, просто равномерные шаги делай. Йӕ сӕрыл та рахӕцон, йӕхӕдӕг бацӕттӕ кодта кафт, ӕмӕ йӕхимӕ та ӕвӕццӕгӕн уыйас амонынӕн нӕу, цӕмӕй йӕхицӕн йӕхӕдӕг йӕхицӕн сӕвӕра, ӕмӕ цӕй ныппарӕм ын ӕй. Равзарӕм хореограф. Хуыгаты Дианамӕ. Хуыгаты Дианамӕ ахызтис ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм. Сӕрибар дӕ. Фӕлӕ бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгы дӕр айсысты ӕви нӕ. Дезӕр хорз, дӕ ном дӕ мыггаг? Нудар Руситашвили. Нудар Руситашвили ӕмӕ дӕ ахуыргӕнӕг чи у? Нелли Васильевна, Ленингор. Ленингорӕй. Хафтӕ бацӕттӕ кодта йӕхи ӕмӕ нын уӕ хъуыдты дӕр зӕгъут, ам уома цыдӕр сӕрайӕ цыдӕр зӕгъинаг уыдис йӕ кафты, рауадис ын ӕви нӕ. Ӕмбарӕм ӕй рухстӕ ссыгътат, фӕлӕ Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Зӕнел нӕ тӕвдӕй куыстам, ӕвже фӕстӕмӕ ӕвже суазал стуӕтьомӕ ӕвже зын у кусынмӕ. Кофе куы нӕ йӕхи куы нӕ стӕвд кӕна, тынг зын у. Мӕ мже фӕстӕмӕ ӕвже йӕ дихани ӕвже нито. У него на лице видно то, что он хочет танцевать. Понимаешь? Вот это настроение, это очень много. Нырма дзы уыдис ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймагӕн, кӕцыйӕн загътат мӕ дӕ нӕ ӕртӕйӕн. Ӕртӕ лӕппуйӕн дзы уыдис, лӕппутӕн мӕ мӕнӕ мӕ фӕнды. Мӕ маджы мӕнӕ чызтӕй дӕр уыди, хо загътон уыдонӕн дӕр, дыууӕ чызджы уыди. Тынг хорз. Ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын ӕмӕ дӕхицӕн равзар хореограф. Георгий Чъелихсаев. Хорз арфӕ дын кӕнын, сӕрибар дӕ. Дарддӕр кӕнӕм нӕ проект ӕмӕ бакӕсӕм, нӕ хайадисӕг нын цы бацӕттӕ кодта. Ӕртыккаг тур, ӕвзарӕн тур йӕ кӕрон ӕрхӕццӕ. Уый та нысан кӕны ӕмӕ ӕмӕ ӕртӕ ӕвзарӕн турӕн дӕр фестӕм ӕмӕ дарддӕр уыдзӕнис хауӕнтӕ. Бакӕсӕм, цы нын ӕрцӕттӕ кодта. Дезӕр хорз, арфӕ дын кӕнын дӕ проекты, дӕ ном дӕ мыггаг, чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Мӕ ном у Зассеты Вадим, мӕ ахуыргӕнӕг у Хокаты Диана Леониды чызг. Исты зӕгъ ма дӕ фӕндыди? Кӕд гӕнӕн ис, мӕн ныхасы бар ратджыстут. У. Стыр бузныг, чидӕриддӕр сарӕзта Шитъили проект, уымӕн. Нӕ тӕрхонгӕнджытӕн дӕр стыр бузныг мӕ. Кӕд гӕнӕн ис, мӕ фӕндид мӕ Тедеты Валентинӕйы кафтмӕ рахонун. Валентина, мӕ гӕсгӕ, мӕнӕй къаддӕр нӕ уыдзӕнис мӕ рахизы мӕ Вӕд медиамӕ бахатӕм. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм медиайӕн. Шоссе. Цуру. Mire kadar. Афтӕ кафтысты, ома сын ацы кафты вӕрд уыдис афтӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, мӕнӕ куыд дыууӕ кафӕг афтӕ. Алчидӕр хорз у. Ӕрмӕст гыццыл афтӕ, гыццыл, гыццыл, гыццыл афтӕ. Мӕ кӕсӕгтӕ кафӕг. Кафе нӕ фӕнды мӕ дарддӕр кафа. Ус кафӕг нӕмӕг ӕмӕ йӕ дӕндӕгтӕ гыццыл схицау паракӕндӕр куысты мидӕг. Уыдиӕтты рауайдзӕни. Ма скъуыдтагыл ныххӕс. Мӕн ацы специальносты равзар хъӕбул. Хорз специальност у. Хорз хъуыддаг у мӕ лахӕс кӕронмӕ. Алчидӕр уыдзӕни дзӕбӕх. Дӕ къухи алчидӕр. Мӕ хорздзинад, хорздзинад. Садз фылдӕр байтауай дӕ бинонты хсӕн мӕн ацы хъуыддаджы мидӕг. Ай хъуыддаг дыхсау дӕ къух бафтаугӕ. Уый хорз у дӕ проекты ӕмӕ равзар дӕхицӕн хореограф ӕрмӕст нӕ гыццыл дисы бафтау. Георгий Мерсевич. О, Хави хорз у. Арфӕ дын кӕнын ды дӕ проекты. Фестӕм ӕртыккаг ӕвзарӕн тур. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ ӕвзарӕн туртӕ иууылдӕр фесты. Дарддӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хауӕнтӕм. Уым ӕндӕр хуызы уыдзӕнис. Уым хореографтӕ сӕрмагондӕй ӕвӕрдзысты сӕ сывӕллӕттимӕ, афтӕ схонӕм, сӕрмагондӕй проектмӕ кафт алыхуызон темӕтыл. Чи сты хореографтӕ уый зонӕм, ӕмӕ сӕм цы сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты, чи сты уыцы сывӕллӕттӕ, уый номхыгъд ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Абон уал кӕй равзӕрстам. Хуыгаты Дианамӕ рахызтысты абон Плиты Аслан, Телеты Диана ӕмӕ Дзабиты Алина. Георгимӕ рахызтысты Мамататы Дзерассӕ, Дудайты Ацӕмӕз, Дидебашвили Суло, Наниты Сослан, Джиоты Геннади, Челӕхсаты Диана, Гӕззаты Радик, Руситашвили Нодар ӕмӕ Зассеты Вадим. Ӕмӕ Санахъоты Жаннӕмӕ рахызтысты Джиголаты Моника, Къӕбулты Кристина ӕмӕ Уанеты Алан. Уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Дарддӕр Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр ис уӕ къухы. Хореографтӕ вӕрынц кафт, сымах та кӕнут уӕ куыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мафтӕ нал уыдзӕнис ӕмӕ 30 секунда кафӕм, ӕви дыууын секунд ӕви иу минут. Уӕм вӕрӕм кафт ӕмӕ уыцы кафт сӕрӕй кӕронмӕ хъуамӕ акафат. Дарддӕр уыцы кафты фӕстӕ ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг хиздзӕнис финалмӕ. Иннӕтӕ сӕрибар ӕрцӕудзысты проектӕй, проектӕй ахиздзысты. Фӕнды мӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын ахуырады министрадӕн, уыдоны фӕрцы махӕн нӕ проект рауадис ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ горӕты администрацийӕн. Бузныг уын, сымах фӕрцы нӕ проект рауади ӕмӕ сымах фӕрцы нӕ сывӕллӕттӕ хайад исынц телепроект Кафты. Хафтӕм, цыма зӕгъӕм, ницы, абон нӕ кафты проект уал фӕцис йӕ куыст.